يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على خير خلق نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай Суратул-Бакъара тӀа цун дозал дувцаш дар. ДӀахо дарсагахь, иншааллахӀ, цун дозал кхы а дувцаргда вай. Ӏабдуллахь ибн Бурайдас йоах, عن أبيه, ший даьс аьлар аьнна. قال, цо йоах: كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم, ший даьс аьлар йоах, Даьла Элчаца, Даьла салам хилда цунна, цхьан мажлисе вагӀар ше аьнна. فسمعته يقول, Элчано оалаш хезар шийна йоах: تعلموا سورة البقرة, Суратул-Бакъарат Ӏомаделаш. فإن أخذها بركة. Из Суратул-Бакъарат хьаэцар, Ӏомадар, из беркат да шоана. وتركها حسرة. Из Суратул-Бакъарат Ӏома ца деш дитар, из саг ийша хилар, из докъузло я шоана из саго. Из саг бокъонца дукхача дикагӀа саг хадар да шоана. ولا تستطيعها البطلة. Сихьр деш болаш бола, бозбуунчал деш болча наха из могаргдац шоана, аьлар цо. Бакъарата духьал царна хьакъ де хӀама дац шоана, аьлар цо йоах. ТӀаккха ثم سكت ساعة, цул тӀехьагӀа цхьа ха яьккхар йоах пайхамаро, йист ца хулаш, Даьла салам хилда цунна. ثم قال, тӀаккха аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна: تعلموا سورة البقرة وآل عمران. Суратул-Бакъарат Ӏомаделаш, сурат Али Ӏимран Ӏомаделаш. فإنهما, из ши сурат, аьлар цо йоах, زهروان, ши нур да уж, аьлар цо йоах. Ши нур да шоана. يظلان صاحبهما يوم القيامة, кхоана къематдийнахьа уж Ӏомадаь хинна волаш вола саг, цу шинне, цу ши сурат Ӏомадаь сага, царна кхоана доагӀаш дола къематдийнахьа Ӏо хургда из, аьлар цо йоах. كأنهما غمامتان أو غيايتان. Из Суратул-Бакъарати Али Ӏимрани, аьлар цо йоах, кхоана къематдийнахьа цу сага Ӏо хургда из ши морх, цу сага лакхе тӀа ши морх санна хургья шоана из, е цунна Ӏо деш йола ши хӀама тара я уж, аьлар цо йоах. أو فرقان من طير صواف, е кхоана къематдийнахьа, цу дӀайхача дийнахьа, дӀа ткъамаш дӀадоаржа, ткъамаш дӀа а доаржа, йодаш йола ши стая, къайгаш я оалхазараш, Ӏо деш йола, иштта ши стая санна хургья цунна уж, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. وإن القرآن, из Къуръан, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, يلقى صاحبه يوم القيامة حين ينشق عنه قبره كالرجل الشاحب. Кхоана къематдийнахьа саг каша хьадаьста Дала, кӀаьдвенна саг санна кашара адам хьагӀаттача, из Къуръан цунна духьалкхетаргда из, аьлар йоах. Цу Къуръано духьалкхийтта, فيقول, цу Къуръано аргда цунга, аргда йоах: هل تعرفني, со вовзий хьона, аьнна, Дала сага хьисапе доагӀаргда из Къуръан, йоах. ДӀа вай дуккха дийцад, саг каша бартхоаттам эча хана, лакхе вола Дала цунна хоза, цо нийса жоп делча, ший Даьла АллахӀ ва аьлча, Элча Мухьаммад ва аьлча, Даьла салам хилда цунна, цо ший дин ислам да аьлча, лакхе вола Дала хоза юхь йолаш саг духьалгӀоаргва цунна, Ӏа яь цӀена Ӏамал я, аргда цо, аьнна. Из санна, из Къуръан сага хьисапе кхоана къематдийнахьа цунна духьалкхетаргда из, йоах. Цу Къуръано аргда цунга, йоах: هل تعرفني, со вовзий хьона, аьнна. ما أعرفك, хьо вовзац, аргда цо, йоах, сона вовзац хьо, аьнна. فيقول, аргда цунга, йоах: أنا صاحبك القرآن. Со хьа новкъост Къуръан ва, аргда цо, йоах. Хьа новкъост Къуръан да хьона со, аргда цо, йоах. الذي, из Къуръан да хьона со, أظمأتك في الهواجر. ДӀайхача дийнахьа хьо хьогваь. Из фу яхилга да аьлча, дӀа бага марха дола саго, из Къуръан дешача хана сага къаманга хьамекъалу-кх. Хьо марха долча хана дӀайхача дийнахьа хьо хьогвеш хинна Къуръан да хьона со. وأسهرت ليلك, хьа бийса йоаяь. ЧӀоагӀа наб бе безам болча хана со дешара духьа хьалгӀотташ, Ӏа со бахьанца бийса йоаяь Къуръан да хьона со, аргда цо, йоах. وإن كل تاجر من وراء تجارته, тахан, аргда цо, йоах, хӀара базархо ший базара тӀехьа ва, аргда цо, йоах, ший прибыль ехаш. وإنك اليوم من وراء كل تجارة, хьо тахан, аргда цо, йоах, ше мел долаш дола базар, аргда цо, йоах, тахан хьона тӀехьа я хьона, аьнна. То есть цар массарел хьалха хьо ва хьона, аргда цо, йоах. فيعطى الملك بيمينه, паччахьалкхе доал аьтта оагӀорахьа лургда цунна, والخلد بشماله, даиман из хилар аьтта оагӀорахьа хургда цунна, ويوضع على رأسه تاج الوقار, из почётный корона Цун керта тӀа йохаргья цунна. ويكسى والداه حلتين, цун даь-нана дикагӀа дола барзкъа, тожагӀа дола барзкъа цун даь-нана дохаргда Ӏа. لا يقوم لهما أهل الدنيا. Цхьанне укх дунен чу болаш болча наха цунна дергдоацаш иззал чӀоагӀа деррига хургья цун даь-нанна, царна тӀадувхаш дола барзкъа. فيقولان بم كسينا هذا, цун дас-нанас фу бахьан долаш тхона дийхад ер барзкъа аьнна цар аьлча, فيقال, аргда царга, йоах: بأخذ ولدكم القرآن, шун дезало Къуръан Ӏомадара. Дийхад шоана, цо Къуръан Ӏомадар совгӀа, цу Къуръанца Ӏамал яр да-кх из. ثم يقال, аргда хьона цунга, йоах: اقرأ, Къуръан Ӏодеша, аргда цунга, йоах. واصعد في درج الجنة, ялсмала дарже хьатӀагӀо, аьнна. Хьай Къуръан Ӏодешаш, дарже хьалгӀо, аргда цунга, йоах. فهو في صعود ما دام يقرأ, из Къуръан мел дешача хана, из Къуръан саццалца лакхе хьалгӀоргва из. Цхьаькха риваятагахьа, хьо сацача моттиге хургда хьона хьа дарж, аргда цунга, йоах. Цхьаькха укхун тара хьадисагахьа, укхун хьатӀа хьадис доаладаьд. Аби Саламас йоах, عن أبي سلمة йоах, عن أبي أمامة, Абу Умамата дийцар йоах, Даьла раьза хилва цунна. قال, цо йоах: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Даьла Элчано оалаш хезар шийна, йоах: اقرأوا القرآن, Къуръан дешалаш, فإنه شافع لأصحابه يوم القيامة, из Къуръан ший дешаш хинна болча ахӀлошта шафаӀат деш доагӀаргда шоана, аьлар цо, йоах. اقرأوا زهراوين, ши нур Къуръан чугара ши нур деша, аьлар цунга, йоах. البقرة وآل عمران, Бакъарати Али Ӏимран да уж. فإنهما, ши сурат, аьлар цо, йоах, يأتيان يوم القيامة, кхо къематдийнахьа доагӀаргда шоана уж, كأنهما غمامتان أو كأنهما غيايتان أو كأنهما فرقان من طير صواف يحاجان عن أهلهما. Тхьовра вай аьннача беса ши морх санна доагӀаргда уж, е цун моллагӀа Ӏи деш долча хӀамах тара хургда уж, е дӀа ткъамаш дӀа а дийгӀа йоагӀаш йола дуккха оалхазарий тоабаш, ши тоаба санна доагӀаргда уж, ши сурат аьнна, аьлар цунга, йоах. ТӀаккха пайхамара аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: اقرأوا البقرة, Бакъара сурат дешалаш, فإن أخذها بركة, из хьаэцар беркат да шоана, وتركها حسرة, из дитар саг ийша хилар да шоана, ولا تستطيعها البطلة, бозбуунчал деш бола сихьр деча наха из могаргдац шоана, йоах. Ӏаламнаха йоах, сихьр деш болча наха могаргдац цар, цхьаболчар аьннад, أي لا يمكنهم حفظها, из царна Ӏомаде могаргдац аьннад. Сахьирашта из Бакъарати Али Ӏимран Ӏомалургдац царна аьннад. Из Ӏомаде могаргдац царна аьннад. وقيل, цхьаболчар йоах: لا تستطيع النفوذ في قارئها. ЧӀоагӀа дола мнени ма лайра. Из дийша волаш волча сага дӀалата могаргдац царна из. Вай хьалха дарсагахьа хьоадаргда, из Бакъарат, Али Ӏимран деша дола цӀагӀа шайтӀа юхе доагӀаш ца хилар. Цу цӀагӀара шайтӀа дӀадодаш хилар дийша вай. ДӀахо цхьаькха хьадисагахьа йоах, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: يؤتى بالقرآن يوم القيامة, кхоана къематдийнахьа хьадоаладергда хьона, аьлар цо, йоах, Къуръан хьадахьаргда, аьлар цо, йоах. وأهله الذين كانوا يعملون به, цу Къуръанаца Ӏамал яь нах а хьабоалабергба, аьлар цо, йоах. تقدمهم سورة البقرة وآل عمران. Цу Къуръан хьадоаладеча хана, цу Къуръан эггара хьалха доагӀадар Бакъарати Али Ӏимран да, аьлар цо, йоах. ТӀаккха йоах цо дӀахо, йоах: وضرب لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث أمثال ما نسيتهن بعد, йоах. Из Бакъарати Али Ӏимрана Элчано кхо масал доаладир цунгахьа, йоах. Сона цӀаккха дистӀаргдац, аьлар цо, йоах, уж кхо масал. МалагӀа кхо масал да аьлча, тхьовра хьоахадаьча беса ши морх хьисапе доагӀаргда уж, е моллагӀа Ӏи деш волча хӀамах тара доагӀаргда цунна уж, е ткъамаш дӀа а доажа долаш дола шиъ, дий хьона, оалхазарий тоаба тара доагӀаргда цунна уж, аьнна, аьлар цо, йоах. يحاجان عن صاحبهما, из дийша яхаш саг, из вехаш. Из вехаш яхар фу аьлча, из кӀалвисачул тӀехьагӀа, цун кӀезига гӀо-новкъостал эшаш хилча, е цун къинош дукха хинна дале, цу хана Даьлагара из вехаш, цун шафаӀат дехаш доагӀаргда из, аьлар цо, йоах. ДӀахо Ибн Касира йоах, رحمه الله تعالى: قال حماد, Хьаммада аьлар, йоах, عن أبي منيبة дувцаш, أن رجلا, цхьан къонахчо, قرأ البقرة وآل عمران. Ламазгахьа дӀаэтта, цхьан ламазгахьа Бакъарати Али Ӏимран дийшар цо, йоах. فلما قضى صلاته, из ламаз даь ваьлча, قال له كعب, аьлар цунга, йоах: أقرأت البقرة وآل عمران؟ Бакъарат, Али Ӏимран дийшарий Ӏа ламаза? قال: نعم, дийшар аз, аьлар цо, йоах. Из аьнна цу КаӀба аьлар цунга, йоах: فوالذي نفسي بيده, сай дегӀ бе долаш Даьлах дув буъ аз, аьлар цо, йоах. إن فيهما اسم الله, цу шин сурата чу Даьла цӀи ма йий, аьлар цо, йоах. إذا دعي به, цунца Даьлагара дуӀа дича, استجاب, Дала цун дуӀа жоп луш, аьнна. فقال: فأخبرني به. Боккъал хьаала сога, аьнна, из аьлча, قال, КаӀба аьлар цунга, йоах: لا والله لا أخبرك به. Аз дув буъ хьона, аьлар цо, йоах, аз хьога малагӀа дӀа ма аргдац, аьлар цо, йоах. ولو أخبرتك, аз хьога из малагӀа яр дӀаоале, لأوشكت أن تدعوه بدعوة أهلك فيها أنا وأنت. Из хьона малагӀа яр дӀахайча, Ӏа Даьлагара дуӀа дар кхер со, сои хьои хӀалакергволаш, аьлар цо, йоах. ТӀаккха цхьаькха Ибн Касира йоах, رحمه الله, Абу Умамата аьлар, йоах: إن أخا لكم أري في المنام أن الناس يسلكون في صدع جبل وعر طويل. ГӀан кхелхьа шин вешийс аьлар цо, йоах, дӀа бетта боккха лоама юкъе дани хала дӀаболалуш никъ, кӀоарга кхереме наькъа дани дӀаболхаш нах бейр цунна, йоах. وعلى رأس الجبل شجرتان, Ӏо цу лоам бухье ши га яй царна, йоах, ягӀаш. خضروان, баьцца ши га яраш, تهتفان, кхайкаралаш, хьо хьакхайкараш, йоах цо. هل فيكم قارئ يقرأ سورة البقرة؟ Шоана юкъе Бакъара деша саг вий, яхаш, цу хьабоагӀаш цу тобанага. وهل فيكم قارئ يقرأ سورة آل عمران؟ Шоана юкъе Али Ӏимран деша саг вий, аьнна. قال: فإذا قال رجل نعم, царна юкъе цхьан къонахчо ше ва из, ховш ва, из ше деша ма аьннагахьа, دنتا منه بأعذاقهما, из еррига гаьнаш, ший мел дола листок, ший гӀанаш, ший мел дола хӀама царна цунна хьагаргдаьккхар, йоах цо. Из гӀан кхелхьа дайна гӀанаш да, из кхы хьадис долаш дац, просто Ибн Касира, رحمه الله, цу Бакъарате дозал долча моттиге цо хьоахадаь къиссат да из. МуӀавия ибн Салихьа йоах, عن أبي عمران дийцар, йоах, أنه سمع أم الدرداء, Умму Дардас аьлар, йоах. Цу Абу Дарда вий, АллахӀ раьза хилва цунна, сесаг фусам-нана я. Цу Умму Дардас аьлар, йоах: إن رجلا ممن قرأ القرآن. Цхьа саг вар, аьлар цо, йоах, Къуръан ховш. Из Къуръан Ӏомадаь саг, аьлар цо, йоах. أغار على جار له فقتله. Ший цхьан дийнахьа Къуръан ховш хинна вола саг, ший лоалахочоа кача а ваха, из лоалахо вийра цо, йоах. وإنه أقيد به, лаьца хьа а вахар из, йоах, فقتل, чӀир пхьен юхавийра из, йоах. فما زال القرآن ينسل منه سورة سورة, йоах. Из вийначул тӀехьагӀа из Къуръан цхьацца сурат дӀадоалаш цун дегӀа цӀера дӀакъаьстар хьона из, йоах цо. حتى بقيت البقرة وآل عمران جمعة. БӀарчча Али Ӏимрани Бакъарати шиъ цунца юхе дисар из, йоах цо. ثم إن آل عمران انسلت, цул тӀехьагӀа Али Ӏимран дагӀар цунца дӀакъаьстар хьона, йоах. وأقامت البقرة جمعة, цул тӀехьагӀа Бакъара сурат цунца дисар хьона из, йоах. فقيل لها, цу Бакъаратага аьлар, йоах: ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. Дала йоах Къуръан чу: сона гарга со дош хувцаш дац, йоах Дала. Со сай дош хувцаш вац, йоах Дала, сай лаьна со зулам деш вац, йоах Дала. فخرجت كأنها السحابة العظيمة. Йоккха морх санна, из Бакъарат цун дегӀа цӀера дӀакъаьстар хьона, йоах. ТӀаккха Абу Ӏубайдас йоах: أراه يعني أنهما كانتا معه في قبره تدفعان عنه وتؤنسانه, йоах. Цу къиссатагахь, йоах, цу Умму Дардаъ дийца, из Бакъарати Али Ӏимрани цунца каш, цун цхьоал йохаеш, цун цхьоал кхерам йохаеш, цунца долаш санна хийтар сона, йоах цо. فكانتا من آخر ما بقي معه من القرآن. И эггара тӀехьа цунца диса-диса, цунца эггара тӀехьа дӀакъаьста хинна долаш дола суратех дар из, йоах цо. وقال أيضا, цхьаькха йоах: قرأ البقرة وآل عمران في يوم, Абу СаӀида йоах, Даьла раьза хилва цунна. عن سعيد بن عبد العزيز йоах. عن يزيد بن الأسود الجرشي. Язид ибн ал-Асвад ал-Джарашичо аьлар, йоах. Цо дувцар, йоах, أنه, цо оалар, йоах, من قرأ البقرة وآل عمران في يوم, йоах цо. Дийнахьа Бакъарати Али Ӏимран дийша саг, برئ من النفاق حتى يمسي, Дала из ди дӀадаллалца, из баьд деллалца лакха вола Дала нифакъала, саг мунафикъаш дола хӀамах лораву хьона, оалар цо, йоах. ومن قرأهما في ليلة, бийсан Бакъарат, Али Ӏимран дийша саг, برئ من النفاق, Дала нифакъах лораву из, حتى يصبح, Ӏуйре хилча, аьлар цо, йоах. فكان يقرأهما كل يوم وليلة, хӀара бийсанна дийнахьа дешар хьона цо, йоах. Бакъарати Али Ӏимран дешар цо, йоах. ТӀаккха Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба дувцар, رضي الله عنه. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба аьлар йоах: من قرأ البقرة وآل عمران, Бакъарати Али Ӏимран дешаш хинна саг, في ليلة, бийсанна, كان, из саг хьанна тара ва аьлча, йоах цо, كتب من القانتين, Далла мутӀахьа хинна болаш бола Даьла лай ба аьнна, Дала Къуръан чу хьестабаь Даьла лай, царех ва хьона из йоах. Цхьаькха хьадисагахь денад йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, قرأ بهما في ركعة واحدة, хийла Элчано ший цхьа ламазе латташ хилча, хийла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цхьан ракаӀатагахьа Бакъарати Али Ӏимран дешар цо йоах. ДӀахо Къуръан сураташ дӀахалагӀа, лоацалагӀа лаьца да-кх, дийца, Къуръан дӀаьха сураташ да, юкъера боарам болаш да, лоацалагӀа сураташ да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: أعطيت السبع الطوال مكان التوراة. Лакха волча Дала йоах, Товрата меттала йоах Дала. Товрат го метта лакха волча Дала дӀаьха долаш дола Къуръан чу ворхӀ сурат дар цунна йоах. МалагӀа да, ворхӀ сурат малагӀа да хой шоана? Бакъарати, Али Ӏимрани, Нисаи, Маидаи, АнӀами, АӀрафи, Юнуси. Цхьаболчар Тавба да аьнна хьадаьд из. Уж ворхӀ сурат, дӀаьха дола ворхӀ сурат Дала Товрат го метта далар шийна пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. وأعطيت المئين مكان الإنجيل. المئين مكان الإنجيل. Лакха волча Дала аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Инжила го метта Дала 100 аятал тӀехьа долаш дола сураташ далар шийна йоах. وأعطيت المثاني مكان الزبور. Масани. Вай хьалха цхьабола Ӏаламнаха Фатихьат да из йоах. Фатихьат дозал. Фатихьат Забур го метта далар шийна йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. وفضلت بالمفصل. أو وفضلت بالمفصل. Цул тӀехьа из Къуръан кхы а Дала дикал совдаьккхар йоах Дала муфассалашца. То есть, Товрата го метта ворхӀ дӀаьха дола сурат да, Инжила го метта бӀаьннел тӀехьа аят долаш дола сураташ да, Забура меттали Фатихьат да, тӀаккха цар го метта цхьанца нийса моттий из Къуръан. ТӀаккха царел из тӀехьа хургдолаш, из дикагӀа хургдолаш, лакха волча Дала муфассал долаш дола сураташ Дала далар шийна йоах. Муфассал дола сураташ вай дӀадахача дарса белгалдаьхадар, из малагӀаш мичахьара дӀадолалу хов сага? Из дукха йола мнени Хьужурат сурат дӀадоладенна, цхьаболчар Къаф йоах, Къуръан чакхдаллалца долаш дола сураташ да уж. Цхьаькха хьадисагахь Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من أخذ السبع فهو حبر. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, ворхӀ сурат, хьалхара ворхӀ сурат, из Ӏомадаь саг хьабр, хьабр яхар Ӏилмах визза саг ва. Укх уммата хьабр ва аьнна цӀи йоаккхаш хиннав Ибн Ӏаббас, Даьла раьза хилва цунна. Цу хьабр ва из аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ӏилмага дукха визза Ӏалам саг ва из аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. والبقرة, Суратул-Бакъарат йоах, جميعها مدنية بلا خلاف йоах. Деррига Суратул-Бакъарат, туш мел дола аяташ, уж деррига аяташ Мадинате деса да хьона уж йоах. Цхьаккха хилаф йоацаш йоах. وهي من أول ما نزل بها، لكن قوله تعالى, цхьабакъда эггара хьалха деса долаш дола суратех доагӀаш да из йоах цо. Цхьабакъда цу чу эггара тӀехьа деса аят доагӀа цу чу. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله яхаш дола тӀеххьара аят Бакъарат чу десад из. ТӀеххьара хинна аят да из. 281 да из, хетагӀа, Бакъарат доагӀаш да из аят. ويقال إن آخر ما نزل من القرآن ويحتمل أن تكون منها، وكذلك آيات الربا. Иштта цу Бакъарат доагӀаш дола риба ювцаш дола аяташ да хьоадаьд. Уж тӀеххьара деса аяташ да аьннад уж. Халид ибн МаӀдана оалар йоах: يسمى البقرة فسطاط القرآن. Из Бакъарат сурат дий, фустатул Къуръан оалар цох йоах. Къуръан лагерь я из аьнна, деррига хӀама чулоацаш цхьа сурат да из. Цхьабакъда цу Къуръан чу мел дола хӀама чулоац цо аьнна оалар цох йоах. وقال بعض العلماء, цхьабола Ӏаламнаха аьннад Ибн Касира: وهي مشتملة, цу Суратул Бакъарат чулоац шоана 1000 خبر. 1000 хабар. 1000 лакха волча Дала дувцаш дола къиссатах лаьца. Хабар яхар цхьа хӀамах лаьца дувцаш дола хӀама да-кх из, хьалха дувцаш дола хӀамах лаьца. 1000 хабар чудоагӀа цу чу, аьлар цо йоах цо. و1000 أمر, 1000 Дала даь амар да цу чу. و1000 نهي, 1000 Дала даь нахьи да цу чу, аьлар йоах цо Бакъарат чу. وقال العادون, уж аяташ лоархӀаш болаш бола нах йоах: آياتها, цу Бакъарата аяташ мел да аьлча, 287 آيات, 287 аят да Бакъарат чу. وكلماتها, цу Суратул Бакъарат чу дешаш мел да аьлча, 6000 كلمة و121 كلمة, йоах. 6121 дош да, йоах, Бакъарат чу дар. وحروفها 25 ألفا, йоах. Цун хьарф мел да аьлча, 25500 حرف. 20 500 хьарф да цу чу. 20 500 хьарф доаккхаш аьлар цо, йоах. ТӀаккха Ибн Журайжа йоах, ӀатӀаъа дийцад цо, йоах, ӀатӀаъа Ибн Ӏаббасах дувц. Ибн Ӏаббаса аьлар, йоах: نزلت بالمدينة. Из Бакъарат, аьлар цо, йоах, из Суратул Бакъарат Мадинате дессад аьнна хьоадаьр цо из, йоах. Иштта кхыболаш бола табиӀин, сахьабашка дера хьона, йоах, из Мадинате десса хилар. Цхьаькха къамаьл дина, йоах Ибн Касира, رحمه الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна, йоах цо. Элчано аьлар, йоах: لا تقولوا, оаш ма алалаш, Суратул Бакъара ма алалаш, аьннад, аьлар цо, йоах. Хьа Суратул Бакъара ма ала, ولا سورة آل عمران сурат аьле ма ала, ولا سورة النساء, Ниса сурат аьле ма ала, وكذا القرآن كله, иштта деррига Къуръан доагӀаш долча массахана оале, Суратул Бакъара аьле ма ала, аьнна, цар цӀераш, аьлар цо, йоах. Цхьабакъда фу ала, аьлар цо, йоах: السورة التي يذكر فيها البقرة. Ший чухь из хӀанз Бакъарат яхар етт яха маӀан дий цун, корова аьле ма оалий вай. Из корова яхар сурат да аьле ма оалий. Элчано аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна, корова, Суратул Корова аьле ма ала, аьнна, аьлар цо, йоах. Или семейство Али Имран, Али Имран дезал аьнна сурат ма ала, аьлар цо, йоах. ХӀана да, Ниса яхар кхалнах бувцаш сурат дий из, кхалнах сурат аьле ма ала, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Кхы тӀехьа Къуръан чу массахана йоагӀа цӀераш. ТӀаккха фу ала деза аьлча, цо аьлар, йоах, из Бакъаратах лаьца къиссат дувцаш сурат аьле ала, Ӏимрана дезал бувцаш дола сурат аьле ала, кхалнах бувцаш бола сурат аьле ала, аьнна, иштта Къуръан мел дола сураташ белгалдир цо, йоах, цу хьадисага. Но ер хьадис Ӏаламнаха даӀиф лоархӀаш да, хӀана аьлча сахьихь долаш да, тхьовра вай хьалха мел дийца хьадисагахьа, Элчано ше, صلى الله عليه وسلم, Суратул Бакъара цунах аьнна, Суратул Али Ӏимран Ӏомаде аьнна, Элчано ше цунах яьккха цӀи я из. Из сахьихь дола хьадисаш я, ер хьадис слабый хилар из белгалдаьд Ӏаламнаха. Цхьаькха Ибн МасӀуда йоах, Даьла раьза хилва цунна: أنه رمى الجمرة من بطن الوادي فجعل البيت عن يساره ومنى عن يمينه، ثم قال: هذا المقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة. ДӀа Ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва цунна, дӀа Мина ший кхерий беттача хана, цо фу дир аьлча, йоах Ӏаламнаха, хьажий цӀа ший аьрда оагӀора долаш, Мина аьтта оагӀора йисаш дӀаэтта, иштта ворхӀ кхера техар цо, йоах. Ше ворхӀ кхера теха ваьлча, аьлар, йоах, Ибн МасӀуда, из иштта ер моттиг, аьнна, цхьа моттиг белгалъяь, аьлар цо, йоах, Бакъарат десса моттиг я шоана, аьлар Ибн МасӀуда. То есть Сурат Бакъарат да аьнна цӀи яьккхар цунна, йоах. А цхьаькханахьа асхьабаш цунах Суратул Бакъарат яха хилар белгалдеш моттиге, عن عتبة дувц ибн Марсадах. قال: رأى النبي صلى الله عليه وسلم في أصحابه تأخرا. Цхьан дийнахьа пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабаш цхьа хӀамаш тӀехьа бусаш, тӀехьа болаш бӀаргабайра цунна, йоах. وقال, Элчано аьлар царга, йоах: يا أصحاب سورة البقرة. ХӀай Суратул Бакъарат асхьабаш, аьлар цо, мичад шо, аьнна. То есть Бакъарат ахӀлой мичад шо, аьнна, аьлар цо, йоах, цӀагӀа тӀа царга. То есть цунца Ӏамал еш дола ахӀлой мичад шо, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха дӀахо йоах цо: وأظنه هذا كان يوم حنين. Из Хьунайне тӀом болаш хиннай из, йоах Ӏаламнаха. Хьунайне гӀазот долча хана, дӀа цул дукха кераста наха духьал низ хьатӀаоттабаь, дукха асхьабаш дӀа-хьа бейда хиннай из, йоах. Пайхамарца царна, Даьла салам хилда цунна, кӀезига мара нах ца бусаш. Цу хана яр из, йоах. ТӀаккха Ибн Ӏаббас, Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна, йоах, فناداهم, Ӏаббаса цӀагӀа хьакхар, йоах, Ӏаббас оаха чӀоагӀъяр, йоах. Из Хьунайне дукха сахьабаш дӀа-хьа бейдача хана, Ӏаббаса цӀагӀа теха яр, йоах: يا أصحاب الشجرة. ХӀай цу гаьний ахӀлой мичад шо, аьлар цо, йоах. Гаьний ахӀлой яхар, дӀа байӀату Ридван, цу гаьна тӀа пайхамара присяга еннараш. Хьо царна даллалца латталуш хиннав шоай присяга асхьабаш, царна дагадохийташ. Мичад шо, мухь техар Ӏаббаса. ТӀаккха аьлар цо, йоах: يا أصحاب سورة البقرة. Бакъарат сурат ахӀлой, мичад шо, аьнна, цӀагӀа техар цо царга, йоах. Цул тӀехьагӀа берригаш асхьабаш бокъонца Дала Къуръан чу ма аллара, Дала иман совдаьккха, юха дий хьона пайхамара хьагаргбаьхкар, уж, Даьла салам хилда цунна, из Хьунайне уж котбаьр из, йоах. Иншааллахь, юхадийца дар Дала аьнна дале, тӀадоагӀача дийша да вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.